Like ljudi stream, što si promukao? Pa brate, dugo nisam, ošutio brudale. E, ljudi, šta su brudale? To je ono što baka prase kao nešto, kao kopira sajdme nešto, znaš kao. Pa ne znam, brate moji, zvao me baka prase da snimimo klip, a meni krivo što me sad svi zovu, brate moji. Sad me svi zovu kad sam najjači, brate, razumeš? A pre kad sam bio kurac, brate, niko me nije zvao. Pa manite me se, bre, više. Šta si, vidjet ćemo. Simi, šta se desilo da udaraš onog dedu? Št-